Number ni akan oke ula. Number 10. 14. Napoi, no, anak ni. Good. Ya, ya, ya. Ma, indin ong·gnok angaha ra·srangtoke. Oh, manjarajok ra·srangtoke. Ina agipa kakketko anga ra·rikjok. Sato ra·skabo saksa. Ra, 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 ra. Armstrong. Armstrong. Hai. Acha, na, isa mere bata bone. Ini opposite line ani kan. Ebo na agana skude, wa, pakka sing agana skabo. Ena complete koro bisumba. Sabo, sabo. Number 9. Number 9. No man, no man. Nikjajok mane agrepakode. Direct, direct, direct. Ne Rongsahan. Rongsahan. Ai. Chingengaha. Jersey number 11, bolko ra·angenga. Jersey number 11-ni ja·on bol ong·skaenga. Opposite bolko ra·soachim indiba bol a·palchitlangskaha. Jersey number 10, bolko receive ka·soe. Jersey number 10, opposite bolko dokatskaengachim indiba bol a·palchitlangskaha. 10 bolko rikangskaengachim, jersey number 15 bolko dokatskaenga. Opposite bolko man·e, jersey number 15 bolko dokatskae, jersey number 14-ni ja·on bol ong·na sienga, jersey number 14 bolko ra·angskae, jersey number 14-an bolko a·palchi doke galatskaha, bol back dokan. Da·o opposite ball-ko rikbaskaenga, opposite-ni ja·on ball ong·skaenga, jersey number 2, jersey number 11 ball-ko man·angskaengachim. Jersey number 9 ball-ko dokatskaha, jersey number 9. Jersey number 10 ball-ko dokatskaengachim, rikaenga, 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 jersey number 7 ball-ko ra·angachim, indiba ball a·palchi tilangskaha. Ball-ko out guatskae, opposite ball-ko dokatskaengachim, indiba jersey number 8 ball-ko rikangachim, indiba keeper ball-ko rim·e dokatskaenga. Jersey number 10, jersey number 8 ball-ko rikangskaenga. Jersey number 8-ni ja·on ball ong·skaenga. Da·o dipet, indiba ball a·palchi tilangskaha. 9 ball-ko shoot ka·atachim, indiba ball a·palchi tilangskaha. Indiba opposite ball-ko man·soe. Opposite-ni ja·on ball ong·skaenga. Jersey number 15 ball-ko ra·angna siengachim, jersey number 11 ball-ko ra·angenga. Ra·angenga, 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 ra·angenga. Jersey number 11-ni ja·on ball ong·skaengachim, indiba ball-ko opposite man·baskae. Jersey number 12 ball-ko jersey number 10-na pass ka·atskaengachim. Jersey number 5 ball-ko ga·suprete dokatachim, indiba jersey number 8 ball-ko a·palchina doke galatskaha. Matchimparani back, Matchimparani out guani ong·skaenga. Opposite ball-ko man·soe, opposite ball-ko pass ka·atskachim, indiba back ga·suprete dokatskaengachim, jersey number 10 ball-ko ga·suprete dokate. Opposite ball-ko ga·suprete dokatskaha. Opposite-ni ja·on ong·enga, jersey number 10, ra·ange, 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 indiba Matchimparani ball-ko man·e ga·suprete ball-ko ra·atachim, indiba opposite ball-ko dokatskaengachim. Jersey number 8 ball-ko ra·angenga, jersey number 8-ni ja·on ball ong·skaenga. Wow, ga·suprete ball-ko dokatachim, keeper corner dokna gita sienga, jersey number 9 ball-ko dokatachim. Corner-ko dokatanio opposite ball-ko man·soe. Opposite-ni ja·on ball ong·skaenga, jersey number 3 ball-ko ga·suprete dokatachim, indiba jersey number 9 ball-ko rikangengachim, indiba sap back ga·suprete dokatachim, indiba opposite ball-ko man·e, opposite ball-ko, opposite-ni ja·on ball ong·skaenga, jersey number 7 ball-ko ga·suprete ra·angna siachim, indiba opposite-o nanggake, jersey number 2 ball-ko jersey number 10-na pass ka·atskaenga, jersey number 10 ball-ko dokatskaengachim, jersey number 9, indiba ball-ko opposite-ni ja·ao tile ball a·palchi tilangskaha. Corner-ko kick ka·atachim, indiba Wow, ga·suprete ball-ko dokata. Nakbarang ra·e tokbo. Do dal·a, kal·ani somoi bang·jaengaha. Saobarang do lottery ra·na sikgiparang dongode ra·e pabo. Jersey number 15 ball-ko jersey number 8-na pass ka·atskaengachim, jersey number 8 ball-ko ra·baskachim, indiba ball opposite-ni ja·o nange ball corner ong·angskaha. Ga·suprete corner-ko dokatachim, indiba opposite ball-ko man·e, opposite-ni ja·o nange. Jersey number 2, jersey number rikbaenga, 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 indiba ball a·palchi tilangskaha. Matchimparani out guani ong·skaenga. Jersey number 10 out-ko guatskaenga. Jersey number 2 ball-ko dokatachim, indiba a·sunggrini back ga·suprete ball-ko, kick ball-ko man·angskaha. Jersey number 2, jersey number 3 ball-ko ra·angskaengachim, indiba a·sunggrini, jersey number 12 ball-ko ga·suprete dokatskaha. Opposite ball-ko ra·angna siengachim, jersey number 7 ball-ko ra·ange, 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 jersey number 7-ni ja·on ball ong·skaenga, jersey number 7 ball-ko ra·baengachim, jersey number 10-na pass ka·atskae, jersey number 10 ball-ko ra·ange, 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 ra·ange. Indiba Second pass, 9. Jersey number 9 ball-ko kick ka·atachim, jersey number 10 ball-ko chipatachim, indiba handball. Indiba handball ong·skakon, free kick ong·skaenga. Matchimparako. Free kick dokna gita sienga A·simgrini. Jersey number Jersey number 10 ball-ko kick ka·skachim, indiba ball goal ong·angskaha. Ia kal·anio A·simgri da·odipet golsako man·enga. Matchompara golsakoba man·kujaenga. Kal·anirang bilongen ga·suenga. Team gnian apsan apsan bildanggrik ong·enga. Indiba Matchompara ball-ko ra·e, Matchompara opposite ball-ko man·taiskaha. A·simgrini player-ni ja·on ball ong·skaenga. Jersey number 3 ball-ko dokatskaengachim, indiba jersey number 8 ball-ko ra·angna siengachim, jersey number 8-ni ja·on ball ong·skaengachim, indiba ball up. Oh, ball-ko ga·suprete dokatachim, jersey number 10-ni ja·on ball ong·skaengachim, jersey number 8 ball-ko ra·angskae, opposite ball-ko man·angskaenga, opposite-ni ja·on ball ong·skaenga, jersey number 15 ga·suprete ball-ko cha·achim, indiba man·nikjaha, jersey number 10 ball-ko ra·angskae, indiba ball a·palchi tilangskaha, srabrikjaha. A·simgrini out-ko guani ong·skachim. Jersey number 8 out-ko guatachim. Indiba opposite ball-ko man·taiskaha, opposite ball-ko dokatna sienga. Opposite-ni ja·on ball ong·skaenga. Jersey number 15 ball-ko ga·suprete kick ka·atachim, indiba tilangskajaha, indiba ball a·palchi. Ball a·palchi tilangskaha. Matchomparani out guani ong·skaenga. Out guataha. Jersey number 3, jersey number 12, ball-ko ga·suprete dokatskaha. Opposite ball-ko ra·angna sienga jersey number 11. Opposite ball-ko ra·angachim, indiba jersey number ga·suprete Matchomparani back-ko dokatskaha. Jersey number 9 ball-ko ga·suprete dokatskae, jersey number 7 ball-ko dokatskaengachim. Jersey number 2 ball-ko receive ka·e, ball-ko dokatskaha, jersey number 2. Jersey number 3 ball-ko dokatachim, jersey number 10 Matchomparani player ball-ko man·angskaengachim. Opposite-ni ja·on ball ong·skaenga. Ra·angenga, ra·angenga, ra·angachim, ra·angenga, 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 ra·angenga. Jersey number 11 ball-ko ra·angachim, indiba srabrikjae ball corner ong·angskaha. Matchomparani corner dokani ong·skaenga. Corner-ko dokatna gita sienga, ga·subegipa player. Corner-ko kick ka·skachim, indiba jersey number 9, opposite-ni ball-ko man·taiskaha. Jersey number 10 ball-ko receive ka·e, jersey number 10 ball-ko ra·ange, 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 jersey number 10-ni ja·on ball ong·ska, jersey number 7-na pass ka·skachim, jersey number 7 opposite ball-ko man·e, opposite-ni ja·on nange, ball a·palchi tilangskaha. Matchomparani back, ga·suprete dokatna gita sienga, dokatachim, indiba opposite ball-ko man·soa, jersey number 9 ball-ko man·soe goal-ona doknabatahachim, indiba ball a·palchi tilangska. Hai do lottery ra·giparang dongkuenga ong·ode, ra·na giparang dongkuenga ong·ode ra·aibo, kal·na bang·jaengaha. A·simgrini player corner-ko dokatenga. Ga·suprete dokatachim, jersey number 9 ball-ko receive ka·soachim, indiba opposite ball-ko man·angskae. Jersey number 15 ball-ko pass ka·skaenga. Opposite ball-ko man·soe, opposite ball-ko dokatenga. Jersey number 15, jersey number 10 ball-ko ra·ange, ra·ange, ra·ange. Jersey number 10, indiba ball a·palchi tilangska. Da sienga. Rikaengachim indiba bol a·palchi tilangskaha, a·songbrini out-oni ong·taiskaenga, jersey number 15 out-ko guatskaenga, jersey number 8 bolko ka·sona gita siachim indiba bolko opposite-ni ja·ao nange bol a·palchi tilangskae, a·songbrini out-oni ong·taiskaenga. Jersey number 10. Jersey number 7 bolko ga·suprete dokna batachim. Opposite-ni ja·ao bol nange. Opposite-in bolko man·angskaenga. Da·odipat opposite-ni ja·on bol ong·na siengachim jersey number 2 bolko dokatskae. Jersey number 9 ga·suprete goal-ona dokatachim indiba bol do lottery-ko kal·na gita siengaha. Saobarang ra·na sikgiparang dongode ra·aibo. O, bon·ahajokna. Kal·anirang bilongen ga·suenga, Matchomparani player bolko man·aengachim, indiba opposite bolko man·e bolko dokatskaha, opposite-ni ja·on bol ong·skaenga. Jersey number 15 bolko ra·angengachim. Indiba bol a·palchi tilangskaha. Matchomparani out-oni ong·taiskaenga. Matchomparani player, jersey number 9. Out-ko guataha. Do lottery-ko kal·na gita siengjok, unigimin doko 28. Saniba jako dongama? Out guimina bolko. Jersey number 9 bolko ga·suprete dokatachim indiba bolni ga·supreten begat ga·suprete dokataha. Matchomparani player bolko ra·angenga, ra·angenga, indiba bol tangdu batayaha. Matchomparani player jersey number 9, man·aha ia doko. Jeangjok, jeangjok. Ia do bipako Chekampa man·aha. Chekampani jakon ong·aia. Ia Chekampani jakon ong·enga ne do. Jersey number 9, bolko dokataha, opposite bolko ban·soe. Opposite-ni ja·on bol ong·skaenga, ra·baenga, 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 ra·baenga. Matchompara ra·baaniko dakengachim indiba a·songbrini bekat ga·suprete dokatskaha. Jersey number 11, ra·angenga, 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 ra·angenga. Ga·suprete bekat dokatskaengachim, jersey number 4, opposite rikbaenga, rikbaenga, rikbaenga. Jersey number 2, opposite bolko dokatskaha. Jersey number 10, jersey number 7-na pass ka·atskaengachim, jersey number 7, ga·suprete bolko dokatachim, indiba Matchomparani keeper ga·suprete ra·sue doktuatskaha. Jersey number 15 bolko receive ka·e dokatskaha. Jersey number 15-ni, jersey number 10 bolko ra·angenga, ra·angenga, ra·angenga. Jersey number 10-ni ra·angenga, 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 ra·angenga. Jersey number 12 bolko man·soskae. Jersey number 12. Indiba opposite bolko man·e, opposite-ni ja·on bol ong·skaenga. Opposite bolko dokatskaha, jersey number 2 bolko rikaenga. Jersey number 2-ni ja·on number 2 bolko dokatachim, jersey number 11 bolko man·soaha, jersey number 11. Ga·suprete bolko ra·angna siachim, indiba opposite bolko man·aha. Matchomparani beka jersey number 4 bolko doktuatna siachim, jersey number 7. Opposite-ko chadrape bolko man·angskae. Jersey number 9 bolko kick-atska, jersey number 8 bolko ra·soe goal-ona doknapna gita siachim, jersey number 8. Ra·baenga, ra·baenga, jersey number 8 bolko dokatskachim, indiba bol a·palchi tilangskaha. Ar beko kick-atskaenga. Indiba bol a·palchi tilbaskaha. Jersey number 2, a·songbrini out-ko guatskaenga. Indiba opposite bolko man·soskae, bolko ga·suprete kick-atskachim, jersey number 8 bolko Opposite ball-ko ra·angna sienga jersey number 11, ra·ange, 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 jersey number 12 ball-ko ga·supete dokatska. Out ka·atskana sienga. Jersey number 11 ball-ko ra·angna siengachim, indiba opposite ball-ko man·taiskaha. Jersey number 15 ball-ko. खत्म, गया। Jersey number 10 ball-ko ra·ange, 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 jersey number 7. Jersey number 7-ni ja·man ball ong·skaha, jersey number 7. Ga·supete ball-ko goal-ona doknapatachim, indiba ball a·palchi tilangskaha. Ball-ko man·e, opposite-ni ja·man ball ong·skaha. Oh! Machimparani player ga·suprete rim·sona gita man·aha. Jersey number 9 ball-ko dokatska, jersey number 10, jersey number 9-na pass ka·atska, jersey number 7 ra·ange, jersey number 7-ni ja·man ball ong·skaha, jersey number 7, jersey number 7 ra·anganiko dakenga, jersey number 7-ni ja·man ong·skaha, jersey number 7 ball-ko pass ka·atskachim, jersey number 9-na, jersey number 10 ball-ko ga·supete kick ka·atachim, indiba jersey number 2 ball-ko dokatachim, indiba Ra·baenga, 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 jersey number 10 ball-ko ra·angna siengachim, jersey number 8 ball-ko ra·angna siengachim, jersey number 8-ni ja·man ball ong·skaha, jersey number 8 ra·ange, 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 jersey number 10-na pass ka·ata, indiba opposite ball-ko man·aha, opposite-ni ja·man ball ong·skaenga, ra·baenga. Opposite ball-ko man·soe, ga·subegipa player ball-ko dokatskaha, jersey number 11 ball-ko ra·angenga, jersey number 11 ra·ange, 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 jersey number 12 ball-ko dokskaha, indiba opposite ball-ko ra·angskaha, indiba ball a·palchi, ra·ange, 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 opposite ball-ko, opposite-ni ja·man ball ong·skaenga, opposite ga·suprete dokatna siengachim, indiba ball-ko man·sojaenga. Jersey number 3 ball-ko, jersey number 12, jersey number 11, jersey number 10-na pass ka·atskachim, indiba jersey number 10 ball-ko galskaha. Jersey number 10 ball-ko dokatskaengachim, indiba Machimparani keeper. Ra·enga, ra·enga, opposite ball-ko man·e, opposite-ni ja·man ball ong·skaha, opposite ball-ko dokat, ball-ko man·e, opposite-ni ja·man ball ong·skaha, opposite ball-ko ra·baenga, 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 jersey number 11-ni ja·man ball ong·skaha, jersey number 11. Wow, ga·suprete jersey number 9 dokaha. Jersey number 10 ball-ko dokatachim, indiba Machimparani keeper ga·suprete rim·sona gita man·aha. Knalo kal·gnigipa team-rang Doldoma versus Rose Valley. Kal·anirang bilongen ga·sugen. Gital gital player-rang sokbagen. Unigimin nina sikgiparangde senggnang re·bapabo. 11 ball-ko ra·angna siachim, ball-ko goatskaha, jersey number 11, jersey number 15 ga·suprete dokataha, jersey number 2 ball-ko dokatachim. Indiba ball jersey opposite ball-ko man·angskaenga. Opposite-ni ja·man ball ong·skaenga. Ga·suprete ra·baenga, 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 dokatengachim, indiba opposite ball-ko man·a. Jersey number 2, jersey number 15 ball-ko dokatachim. Wow, kal·anirang bilongen ga·suenga. Jersey number 15 ball-ko dokatengachim, indiba jersey number 10 ball-ko ra·ange, jersey number 8 ball-ko ga·suprete ra·ange, jersey number 8 opposite ra·ange, ra·ange, ra·ange. Ra·angachim jersey number 8, double 8. Ga·suprete cha·aniko dakenga. Jersey number 10, jersey number 9-na pass ka·atska, jersey number 9, ga·suprete ball-ko dokatachim, back-ko dokatskaenga. Jersey number 10 ball-ko man·soe, jersey number 10 ra·angna siachim, jersey number 10-ni ja·man ball ong·skaenga. Jersey number 10, indiba ball-ni ja·man ball ong·skaenga, opposite ball-ko ra·baenga, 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 jersey number 15 ball-ko dokatskaengachim, a·songdeni. Jersey number 10 ball-ko dokatska, oh, ga·suprete ball-ko dokatachim, indiba ball kosak gita tilange goal ong·angskajaha. Ga·suprete back dokatskachim, jersey number 11 ball-ko receive ka·soe, jersey number 10-na pass ka·atskaha, jersey number 10 ball-ko rikenga, jersey number 8 ball-ko ra·ange, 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 opposite-ni ja·man ball ong·skaenga, ra·angachim, indiba ball a·palchi tilangskaha. A·songbrini bag dokani ong·taiskaenga. Jersey number 12, A·songbrini player bag-ko dokatenga. Ga·suprete dokatengachim, indiba jersey number 8 ball-ko rikangenga, rikange, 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 rikange. Indiba ball a·palchi tilangskaha. Machimparani player out-ko guatskaenga. Jersey number 15 ball-ko receive ka·soe, jersey number 10-na pass ka·skaengachim. Indiba A·songbrini bag-at ga·supre dokdoatskaha. Jersey number 9 ball-ko dokatskaenga. Jersey number 12 ball-ko receive ka·soe A·songbrini player dokdoatskaha. Jersey number 7 ra·baenga. Jersey number, indiba Machimparani bag ga·suprete dokdoatskaha. Indiba ball, indiba opposite-ni sko nangskaha. Oh, ga·suprete dokatachim ball-ko, indiba ball tilangskaja. Jersey number 11 ball-ko dokatachim, jersey number 12 ball-ko dokdoatskaha. Jersey number 10 ball-ko bag-na pass ka·skachim, indiba jersey number 4 ball-ko dokatskaengachim. Jersey number 8, A·songbrini player. Jersey number 10-na pass ka·ska, jersey number 9 ball-ko rikangachim, indiba offside ong·skaha. Offside-ko dokdoatskaha, opposite ball-ko man·e, opposite-ni jaon ball ong·skaenga. Jersey number 9 ball-ko receive ka·na sienga, jersey number 10, jersey number 10 ball-ko, jersey number 9, A·songbrini player ball-ko guatskaenga. Kalanirang bilongen ga·sujok, kalanirang bon·aha. Knal kal·gnigipa team-rang, Doldoma versus Songbri goal amaha. Mande bang·a, dal·e nigiparang. Raka raka team ong·ani gimin dal·e support ka·na bilongen bang·a. Ia kal·anio ga·suple kal·angaha. Dolgni team-a raka raka ong·ani gimin nigiparang bang·bea. Kal·anirang matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela aro walnam.